nzokumbura ko kunshwanira kwawe nuko nkarira aho urunyereka bitewe n'urukundo zihora mu bwonko bwawe Usiku mamagaye nayo ko ndaraba impuzu nzambara kuri leta civile ariko rero izo namunye sinzi ko uzakunda urabe nambara ko nzoba mbereyo yeah so berewe kandi cyane yeah ona gute nambaye rouge canke bleu bon ka bleu coquette Kabari birato mana we nauze kirato narondeye kuri internet nauze kirato ushobora kwambara ubu nute nkoresheje iki ya hicho ni bon sabi cyane mana we urazi bizoba bigoshe dudukorera leta civile rimwe na Angeli bitesa twese twambaye ibisa twambaye bimwe umunsi mukuru kabisa Shiri Angeli si hari yagiye uravuga iki ngo Angeli yagiye nanjye sinzi ahantu yagiye ariko icyo yakoze yasigaye urugwandiko ngo nze kuruguha kandi yambaye ngo ndakubwire umubabarire cyane kuba yagiye atagusezeye Janita mbabare ko nge nagusetse ariko byari ngombwa kugira ngo ndabikore gutyo kuko iyo nza kubikubwira ntabwo byari gukunda ko ntera intambwe ndakwinginze ntuzumire ako gahinda kaganza umutima wawe cyangwa ngo amarira ashuke ku matama yawe nifuza ko iseko zihora mu maso yawe ngizo kuri ari ikintu kiri hagati yawe na Angeli mwaramishije kuko ni rya mbere nimba Angeli yavuye ngaho agenda atasezeye agasezera wewe bivuze ngo hari ikintu kidasanzwe kiri hagati yanyu mwamishije kuko Angeli naho yobana gukunda no muguhebera niba ari ikintu nifuza no gukora uko Angeli ndamusiga mu byago hako mbona Angeli ari mu byago nufuma mbona agenda birimo kandi ngize ukuri ubushuti bwawe na Angeli
nta nubwo bwarigeze kuba urukundo rwa nyako. Jeri kandi gutandukana kwanje nawe ugiye kubaza imitima yacu, ariko twirengagize uburibwe dufise muri kano kanya. Usezeranye ikintu kimwe, usezeranye ko Jeri tutazigera umubwira n'umunsi n'umwe ko Jeri nawe tugeze gukundana. Anje, ibyo usabye ngiye kubikora, ariko umenye ko ngiye kwibikamo ihora rikomeye cyane mu mutima wanje. Jeri Kanibwira Angeli mu kwandika no kwandika ambwira kagiye yibutse kwebuka kasize ngaho jenyene. Angeli nkagice kari we muryango wenyene fise kugira ngo nyandikire urwandiko murambwira ngo bye. Kandi basi kutamwibukije kari we sigaranye wenyene. Ndumva nshaka gusara. Kari mbwiza ukuri bazi. Jenita ibyo mwibaza nivyo mwakeze, byose mwaribeshe. Jewe na Angeli twigeze dukundana kuko hagati yacu hari urukuta rukomeye cyane ku buryo bitari byoroshe ko dushobora kurubomora, tutari gushobora kubomora. Angeli ni murumuna wawe, nanje ni inshuti yanje. Ibyo bintu niko vyamye, n'ubu niko biri, ndetse ni nako bizokwama bimeze. Ariko kandi ntiwirengagize ko kuba Angeli yajya agasezera wowe hari icyo bisobanuye. Jenita nta kintu na kimwe bisiguye uretse ko ari inshuti yanjye. Ariko nanje ni murumuna wanje. Jenita uriko urarengera cyane. Uriko urarengera cyane. Okay, basi nudashaka ndabikubaza reka tuvyihorera, ariko basi mbwira ko Angeli yakubwira kagiye yagusezera akubwira kagiye he? Ndakurahiriye ku izina ry'Imana yo mu ijuru. Imana yo mu ijuru niyo cabona. Angeli nigeze ambwira aho nahamagiye. Kandi Angeli niba benga akagenda arafise impamvu, kandi iyo mpamvu nawe ndayiza atari wewe. Gusa icyo wamenya nuko nta bukwe buri buba Angeli ntamubonye. Ibyo by'ubwenge. Sinigeze ndabahisha, nta nubwo nzigira ndabahisha. Icyo nzobahisha gusa, nzobahisha ko ngiye gupfa. Icyo nicyo nzobahisha. Sinshaka kubona ndiko ndapfa, ndi kubona ndabasiga muri kumurarira. Mbwira nimba hari ikintu ndiko ndakora kitagenda neza, basi ndagihagarike. Namba ari n'umugabo wanje ari gutuma bahutishimye, ndebera kumuheba. Nanga urukundo rwanje kubera wowe, ariko mbone neza ko ushimye. Mbabarire kugutesha umwanya nkwicarika ngaha, nuko situation ndimo nanje yandenze. Mu buzima bwanjye sinigeze niyumvira ko hazogira igihe mbona afite umuvandimwe wanje. Twakuze turi imfubyi, ibyo urabizi. Twakuze twisanga mu maboko ya Ankari watureze, niwe yari umuvyeyi wacu. Umuvandimwe afite ni Angeli gusa.
gushika uno munsi sinzana Angeli yagiye. Ni irya mbere mu mateka Angeli avuye ngaha akagenda atambwiye aho agiye. Biri kungora kwakira. Jenny, hari ikintu utahora neza. Uvuga ko Angeli yagiye agenda atanagusezeye? Mama nawe nzi. Angeli yavuye muri iyi nzu asezera kandi wenyine. Narigeze kukubwira ko Angeli na kandi bashobora kuba bakundana. None kuba Angeli yavuye ngaha akagenda agasiga asezeye kandi wenyine. Nta kintu uri kurumvamo. Jenny, eka basi niko ndumva agahinda n'umubabaro ufise ku mutima. Ndavyumva pe, uraremerewe. Ariko reka ndakuremeshe gato. Angeli aza kuboneka. Reka Angeli nawe aragukunda. Ni umwakuranye yakuze abona wewe. Kurimvira ko yagenda hagusiga. Ikindi naco. Nimba twagize amahirwe agasezera kandi n'umwana wanje. Ndaza kumwicarika ndamuganiriza. Makambwiye hano Angeli ari. Umurari Angeli aza kuboneka. Mama nukuri ubikore nk'uwikorera. Sishobora kubaho namubona Angeli. Nta kintu na kimwe muri iyi si nzi ko kizantandukanya n'umuvandimwe wanje. Nta kintu na kimwe nshobora kudakorera Angeli kugira ngo yishime. Kabone n'ubwo yoba ari kandi. No mumurekera ariko umuvandimwe wanje akaba hanezerewe. Bivuze ngo sishobora gukora mariage Angeli atabonetse. Babarire. Aya. Ikagufata umwanzuro wihuse. Aya, ntufate ingingo wihuse kuko mariage kakuyitiranye n'ivyo bintu. Angeli aza kuboneka. Ndagerageza ko nshoboye nk'umuvyeyi ndamukoronderere Angeli aboneke. Angeli nawe azoba hari ku musi wa mariage. Ariko kuyumvira ivyo nusuye ko vyumvise sivyo? Tekana. Kandi mbwira. Niwe ndi kudabaza. Jane ariko nkeneye kumenya ni igiki cizero haye mwana w'umukobwa. Ku buryo ushaka kugenda adasezeye ubavukana agasezera wewe. Bigenze gute? Kandi we nani misiheze ndakubwiye ati ujye mukobwa rekana nawe naze kwicira mariage. None nayo ibintu biko biraba. Kandi wowe uzi uburyo papa yakoresheje. Wowe uzi nguvu byatwaye. Ukaba kuritwara nkuko inkumenga na umwana ategera ubwenge umwana acavura shonsa. Ngere hano Angela. Mama. Angeli sinzi yaje. Angeli muri nonzu yose niwe yasezeye. Hama ngo nuzi yari gute utazi yari. Gute? Nivyo byose ndabihakana ndabyemera yanseze. Ariko kumusezera nibisigura ko njambwiye yagiye. Yagusezeye nk'ikirobo. Yaraje aho ati kandi ndagiye ndasezeye aratwara ibintu byose araheka aragenda numubwire numuwazi yagiye nunamuherekeza. Kandi nungira umwana. None nishavu byinshi ngira ari he Angeli. Mama. Ushobora kuba wanzanye hano witeguye amakuru maremare arenga yo ndakubwiye. Ndakubwiza ukuri. Nta kindi kintu na kimwe. Gusa kumva kuri jewe cerekeranye na Angeli. Ubu nyine urataye icizere Jenita yakugiriye kuva mu bwana bwanyu. Yaragukunze mwakunze kuva mukiri bato. Girire muhe Jenita. Jewe ndeke. Nta cyizere nigeze ntakaza kuri Jenita. Ubukwe sinigeze ndabuhagarika. Tuzokira ubukwe. Kandi nta kizobusivye. Sinibaze rero ivyo bintu byo kugenda kwa Angeli. Ko hari ico byuza kwica. Wakoze amafuti yose wize ko atakizohinduka. Ko cyumviye kwa Jenita nako bizohinduka. Wa muhungu ukoresha ubwenge. Utushaka gukurukanganuka ubwenge menga bwaratakaye. Ariko ivyo mugira vyose mwibuke ko ndumuhungu. Kandi umuhungu akuze. Mwibaze ko mushobora kuncurika muncurukura. Uko namwe mwigomba. Hama ndabahaye ukuri mwakira ukuri ndabahaye. Kuno igenzi kayangana. Ogira uri umuntu arengana utazi ikintu na kimwe. Wa muhungu sinenze kufise ubugome mu mutima wawe. Umva ndakubwira sishaka kuremera twahane sishaka kuremera gumana byawe. Wasikumbwiza ko nyoko wawe wemeye kudutesha umwanya twe na so wawe sivyo bigumana. Ariko gende wicaro vyumvire ko neza nimba uri umuhungu afase amaze gufata gahunda yo kubaka gende uze kuza kumenyesha nkeneye kubona Angeli.
numvise mwari ko murandondera kandi ubwo wowe mu mutwe bimeze neza birapanze kabisa kubera iki tubwira aho Angeli yagiye Angeli muri iyi nzu Angeli umuntu yasezeye ni wewe papa ibyo ni ibintu bisanzwe kandi Angeli sinzi iyo yagiye kumusezera yaransezeye ariko wamuno kubwira ngo ndazi iyo yagiye je naho nzi n'ukuri umviritsa jewe ndi sosi ndi nyoko ushaka rero uwo mbwiza ukuri urabyumva neza agusezera nkande muri mu rukundo wowe na Angeli mwakundanye kuva ryari gushika ha gusenzera akagenda ari wewe wenyene muri iyi nzu abariye ariko papa iki kintu narakivuze mama narakimubwiye Jeneta ndabimubwira rero sinzi ibyo bintu by'inkundo muri ko murazana sinzi iyo muri ko murabikura Jena na Angeli twagiye mu rukundo ryayo papa uyu munsi nawe ndakubwiye sinzi iyo Angeli ari kandi ibyo bintu wabizanye ryari ubukwe bugeze kure tubutegura urubanza rurashushe uravyumva neza uca utangura kuzana ibintu nk'ivyo umviriza rero ikintu ni kimwe ukaba ushaka gutambarige tambarige uravyumva neza utamba umudiho amayaya tukubone kuri mu mayaya ugorora ibintu papa uravyumva kandi kimwe cyose uri kurambwira ndacyumva ndakubaha nk'umuvyeyi wanje nta ntambamye n'imwe je ndiko ndabona ishobora kuzihagarika ubukwe bwacu Jeneta turakunda ndabyemera ubukwe ndabwemera kandi nta ngorane n'imwe ndiko ndabona yabwo kuba mwaratumiye abantu ibyo ni ibintu bisanzwe ariko mureke kuguma munyagiriza ko Angeli nzi yaje ikibazo nuko nyene Jeneta ubukwe atabwemera Angeli muto yuwo ataribo ari papa niwe uzi aho yagiye niwe we yasezeye c'est compréhensif birumvikana biratomoye neza ahubwo rero ndakubwira kandi iyo nkabimenya kumeze gutyo simba naragukuye mu Bufaransa ngo ndakuzana ingaha mu Burundi ariko kandi ibyo uri kuragira urafyina hafikiye uri kurafyina hafikiye birashobora kukugaruka bandanye Angeli nje ndarambiwe nakubesha ndarambiwe no kubana n'iyi situation sishobora kubandanya nicara ntazana umuvandimwe wanje abantu bose ntabwo muri kunyizera ni gute no kwicara nkajya nkanwa nazana wanje mane bikunda Angeli turifubye je nawe nije muryango afize nta papa tugira nta mama tugira nije nyine asigaranye urabizi ko umubyeyi twadusari yanko twamubuze mwese muri ngaha wibaza ko Angeli nkubabayeho gute ho harajya arambara aroga sinzi ukuntu abayeho ngomba guhaguruka nkajya kumushaka ko ndabona nawe undi muntu mwabyitayeho Jenny uja kumurondera ukaja kumurondera he uri wenyene tukwiye kuja hamwe nk'umuryango tukaja inama n'ingingo tukafashanya kumurondera erega twaragaragaje kumurondera ko dushoboye kandi ubu turarambirwa tuzokomeza tubandanye kumurondera kandi Angeli nawe si umwana hari nawe araguhangayikiye akora yumviye nawe ukuntu umeze
raba iminsi yetse tutazi ahantu umwana ari nk'uwo usanga yari yahuye uri kumva icyo gikomere nogira umuntu usanga yagiye mu itanganika akitaba nk'abandi ko nzira n'amakosa nakoze uzi ikintu no kwicuza ni ukubanje yaragiye sinyumvire kuja kumushaka ngo ndindire ubufasha bwanyu mumbabarire singa ubufasha mwaduhaye ariko bigeze nanje ngomba gupambana ku giti canje uyu ndiko ndavuga ko n'umuvandimwe wanje n'amaraso yanje niwo muryango ofisi nicyo kintu cy'agaciro cyonyine sigaranye ngomba kumushaka byo kwanka byo kunda ico byonsaba byose zogitanga nta kintu byose byo babimaze mu gihe umwana mama ari karangara mumbabarire. Angeli, kuvuga inda nta mahoro ndagira mu mutima wanje. Abantu bose baguma bakundonderako ugira ngo isi n'ijuru byose ni jewe ndabyikoreye. Anje, uri hehe Angeli? Ndicuza impamvu naguhagaritse ca gihe wambwira ko ugiye. Iyo nari kumenya ko biza kugera ino hose sinari kwemera kugenda. Utaragaruka ndumva nta mahoro ngiye kuronka. Iyi niyo mpamvu yonyine ngomba gufata ingingo yo kuja kukurondera iyo wagiye kugira ngo ngarukane amahoro, icizere ndetse n'umunezero mu muryango. Ikintu ca mbere kibabaje mu buzima ntabwo ari kwiyumva ko uri umwe muri iyi si, kubona neza ko ata muntu n'umwe akwitayeho canke kubona ko ata muntu n'umwe aguha agaciro. Ahubwo ikintu ca mbere kibabaje mu buzima ni ukubona umwe wakunze kurusha abandi, umwe wahaye agaciro kurusha abandi bose, umwe umutima wawe udashobora kwibagira canke kwirengagiza, aba ari wakwibagiye, aba ari wafashe amahitamo yo kuja kure yawe, kure cyane y'ubuzima bwawe. Icyo ni ikintu cya mbere kibabaje kurusha buri kimwe cyose. Angeli, uri he? Umutima wanje wamukunyishuza, nanje ndagerageza kuja kure yawe, ariko urukundo ndagufitiye iteka ryose rwamarunuma kukwegera, kukwama hafi yawe. Ahari ntabwo ari jewe urukundo rwawe rwa nyarwo, ahari ntabwo ari wowe urubavu rwanje, ariko aho uri hose umenye neza yuko ibyishimo byawe, amahoro yawe niwo mutuzo kuri jewe. Ngiye gukora ibishoboka byose. Angeli muvandimwe wanje, koko niki cyaguteye kunsiga? Urabizi neza ko ari we muvandimwe mfise, eka none si umuvandimwe gusa, ni we muryango wonyine nsigaranye. Angeli, wagiwe neza ko anko duheruka kumubura, none raba nawe uransize. Ndi kwibaza ikintu cyatumye uva mu rugo ukagenda. Byibuze basiuza kumbwira ikosa ryanje, nari kurikosora. Angeli, ndagukunda cyane urabizi, sishobora kubaho ntakubona. Birandambiye kuba muri iyi nzu jenyine, birandambiye kuba muri ino suta irimo Angeli. Ndi kwibaza uko umerewe, niba nkaho umeze neza. Inkuru yo mubabaro iteye ubwoba, agahinda n'amaganya. Inkuru
hategereje iki